Ngicela ukuthi kulesikhathi lesinaso kube netinshwana lesitibukako sikanye kanye. Nayikhona info lengihluphako empilweni yami, not only because ngiyakholwa, kuyangihlupha nje lokuthi often we are black people and we are not doing well. Kuyangihlupha nje lokho generally, and lokhu bese kuphindze futhi kuyangihlupha ngilokuthi kungazi ukuthi nathi we are not serious about it. It's like sesik-acceptile nje kwekuthi vele nje sila, and kungihluphe nawubuka nebantu labasha bethu, indlela abathatha ngayo imfundo kuyangiwarisha kakhulu. Nikhona abantu abasha, kwasho omunye umuntu omdala. Nikhona youth? Nikhona Sunday school? Sanibonani, sanibonani, ninjani? Good. Youth, nikhona? Sanibonani, ninjani? Thank you. Ngicela ukuthi nangabe unako kwekubhala, ukuthathe la ungakuthatha khona. Nangabe usebenzisa i-cellphone, ngithi mina khululeka, uyivule la utawukhona khona ukuthi ubhale. Kuphela nje ungayi ku social media. Angayenti presentation kuthi ngiyikhombise lapha, but the sharing ingaba available, akusiyo inkinga leyo. Kube kuya ngami, chairperson, besitaba ne conversation, bengeke ngime la ngembili kungazuthi ngimi ngedwa lo watiko, kanti nani niyati. We were just gonna discuss and share some ideas. Labatiko ekufundzeni bathi kufundzeka ngcono lokhathi sikhulumisana, nawe ubuta, nami ngisho lengikwatiko, nawe phindze futhi ungisite la ngimfishane ngakhona, sihlanganise nje ama-ideas, sibone ukuthi siphuma nani. Lesihloko lengisinikete lenkulumo yethu yanamuhla ithi, sithi "Approaching 2026 with Purpose". Approaching 2026 with Purpose. Approaching 2026 with purpose requires intentional focus on the areas that establish and shape the direction of your life. Ku approacha 2026, kube kuya ngami, bongam approacha ngendlela yokuthi kube netinhlangothi empilweni lotatibuka ngendlela lehlukile than you did in 2025. Letindlela letitakusita kwekuthi ti-establishe, tiphindze ti-shape, tinikete i-direction empilweni yakho. Njengoba sengishilo kwekuthi kuyangihlupha lokuthi sibantfu labamnyama silala sikhona khona, kuyangikhathaza nje general, ingazuthi nekuba poor sesik-acceptile, nekuthi si si sibheke laba kulamave la ngesheya ukuthi basiphe ema donations, kungazuthi nje kusiphatha kahle. Siyaye sikhale futhi laba bangasasiphi, sithi abasasiphi ngani, bese imehlwana nje kulamalanga landlulile ukuthi ngabe AGOA uthawuchubeka sibe naye yini. Kulabo labamvile President Trump afake ama taxes etintfweni eqhamuka kulamanye emave letiya eAmerica, sibe buhlungwana lokuthi usendani, kanti kahle hle uyasifundzisa lokuthi asisukumeni, singabuki lengesheya, sibuke la kithi eSwatini nase-Afrika. We are a powerful continent. And siyi-continent le-rich ngema-resources. I-problem yethu luke ukuthi lama resources lesinawo siyawathatha as raw material, siwahambise ayele emaveni, bafike bawaprocesse, bafake ivalue kuwo, bese bayawabuyisa la sekungama products lase adulile, bese imali lenengi. Lenye i-economist ithi te 80 to 90% we-income longayithola from raw material up to processing stage as a finished product, 980 to 90% wakhona, in fact what's an 80 to 96% uya kulamavile lengesheya. Thina nje sincenga ncenga lo 4%, kanti le raw material kahle hle beyingeyethu. Lokuthi ke, when are we going to wake up? That's the part that is worrying me. Wake lo munye aseya ezibantu abamnyama athi asikhonishwe kwakha umetshiso. Sesiyawakha invele umetshiso nje lesibasa ngawo onke malanga, kufuneka siyawuthenga ngoba salahla nakule besigwakho kwentiwa kadzeni kuphehla ini ke luvathi, sanqonota kuyofuna umetshiso le nawo sesiyawuthenga. So these are the things that are worrying me. Ngicela kusho naku ke as ngichubeka, ngithi approaching 2026 with purpose. When you do something with purpose, you do it with determination. When your activities have purpose, you have an objection or an object, a purpose, you have got an objective or an aim and an intention in your mind. Lokuthi nawenta intfo awuyenti nje uyekethise noma wente nje. 2026 angeke a abe different ku 2025 in terms of time. Naye utawufika abe netinyanga letingakhi 2026? Tibe ngu-12 nje njenga 2025. Emaviki unataba mangakhi ngakhi ke? Okay, 52, labanye bathi 53. 53 ngiyena lo correct. Kulo 11, kulo 12 months, asisenaye 12 months kahle hle, sesina 11. Namhla tingakhi? Ting 4. Kusho lamalanga lamathathu lamanye asanjani manje? Asandlulile. Siwabonile sashonephi khona lo besibhizi ngako, ahamba kanjalo ke malanga eminyakeni. Now impilo ibutana imibuto leminyenti and sithi khanza simbandzanyekile ngetintfo letinyenti empilweni. Uthi lomunye abhala uthi, "Life is a journey that every person must walk, young and old, male and female, educated or not so educated, rich or poor, or whatever class the society labels you. You must walk this life." Ngoba sawutelwe uyaphila, you are in this with us together, awusena choice, sekufuneka uyiphile lempilo ngoba sewukhona. Lokuthi ke lempilo uyiphila kanjani, that's where my worries is or my worries are. Every human being, regardless of age, background, belief, is often confronted with deep unavoidable questions such as whom am I? Why I am here? How do I navigate the challenges of life? Ema uncertainties, confusion. Yini lekumele ngiyente kuze ngiphumelele or kuze kuthi impilo ibe ngcono? These are the things lesihlangabetana nato ngamunye nangamunye wethu in one way or the other. Nguloyo naloyo nje basihleli nje lasithe hwacalala la. Kunema issues labhekane nawo. Lodilisha nawo. Lacondzene nawe. Le impilo ngeke bese iyema seyithi cha ngoba wena usesedzidsekile. Ake sesikuphe isolution kule nkinga yakho. Ayachubeka nje emalanga ayahamba. And lama struggles empilo lesihlangana nawo kulesinye isikhathi akabi fair. After all, ngubani lo wathi life will be fair? Ngoba na Jesu wathi la mhlabeni sitawuba njani? Yabona kule ndzaba yekukhuluma, asikhulume. Jesu wathini? Wathi la mhlabeni sitaba njani? Wachubeka wathini? Ukhona lo ngakhuluma imic ikhona, khona lo ngasisho ukuthi wathini Jesu. Khona ngaphakamisa sandla. Noma ubuka impilo yokukholwa Jesu akashongo ukuthi wotani nitawukholwa into ncaka tintfo tenu. Which is what other preachers are preaching as if utala kukholwa into othola tintfo takho. Nase ungasatitfoli sekumazi ukuthi inkinga yaNkuluNkulu. Jesu uthiteni kanye yena. Akasho ukuthi thabatha siphambano sakhe sakho wendele. Umlandzele. La empilweni sine sinenhlanhla ukuthi noma siba lusizi siba ne siba of good cheer or courage ngoba Jesu sowusincobele. Futhi unathi. Mkhulu ngakithi kunalaseveni. Ngileyo advantage lesesinayo thina but lama challenges empilo atawuba khona. Lokho ngeke siyengane bazalwane. So uma sewusema challenges, if you are in challenges in one form or another, your hope is in Christ. Lithemba lakho kumele ukuthi libe ku Jesu Kristu. Kunetintfo letisi lengicela ukuthi tsinza lokhanza kwekuthi tiba yi-challenge etimpilweni tethu. Siyatata ithi kukhumbutana nje kwekuthi uze ube nguloku longokona wati loku lokwatiko ube la ukhona khona nje empilweni. What has happened? What has really happened? Asiqale ekuqaleni ke ngemabongo. Nawutalwako ukhuliswe batali bakho noma ke tihlobo takho tidvutane nangabe batali bakho bese bangasekho emhlabeni, noma ke kwaba naleyo nkinga leyo leyaba khona wangakhuliswa batali bakho labakutalako. Batali bakho nabakukhulisako noma leto hlobo takho takukhulisa takufundzisa tintfo letitsite empilweni. Lokunye kwako kwaba ngilokuthi hey, ungathinzi umlilo utawukusha wena. Ngisakhumbula mosibazalwane. Ungagijima wena ngisekuncane, ungagijima utawukuwa. Bakufundzisa ukuthi yini lokuhle, yini lokubi. What is right and what is wrong. Ema values empilo ekukholweni. Uphi Precious ne team yakhe? Bantu bethu babafundzisa nga Proverbs 22 verse 6. Siyamathi Proverbs 22 verse 6 kusho ukuthini? Senginindikile iclue nangisho igama la Precious. Uthini Proverbs 22 verse 6? Khona funa kusukuma asho i-mic ikhona. Khulisa awuboni ke number 1. So as umkhulisa umntwana wakho uyamfundzisa impilo kuthi impilo inje lokhu akwentiwa lokhu kuyentiwa. Thina nje nasikhulako sikhule kwekuthi nawuthatha indvo kulomuntu omdzala uyithatha ngetandla totimbili ugobanise nemadvolo ukhombise kuhlonipha but nyalo uchamuka left nje atigijimela nalo muntu ubukele akabuki nalanga kuwe kodwa uyakuthatha lento la kuwe. Timfundiso nje setikhona nje singete sathini, but thine labanye bethu thina ufundiswa kuthiwa nothatha umuntu omdala either uyaguca noma ugubanise emadvolo, but letandla kumele tibe totimbili kuhamba embili sangesekudla ukhombisa inhlonipho kumuntu omdzala. Naniphambana endleleni nemuntu omdzala wenta njani? Nyalo nithi awungcunzanga umuntu ubuka i-cellphone, lo muntu phela ubuke la lo muntu nawutogadza wena usitakukhweshela wela. Ngisho saya etikolweni, our education system iyasifundzisa lokho lesifundzise kona. Letintfo leti tiyashape ngandlela tsite, sicabange ngandlela tsite, sibone impilo ngandlela tsite. Kufundza kusi expose kuma philosophies nakuma concepts, yasitshela ukuthi kunetinkholo letinye, yasitshela ukuthi kunabo science, yasitshela ukuthi kunalokwa nalokwa nabo evolution. Kwaba kunengi lesifundzisa kona imfundo. Lokunye kwako kuhle, lokunye kwako kunebufishane tsite ukufundzela nje ukuphasa. Nabanifundisa i-evolution bantu abami eklasini, uyifunza uyadi kahle uyiphasa uthole A, but wathi ukuthi ayihambisani nelive laNkulunkulu. Lokho nje kufuna kube clear. Nalokunye ke lengeke ngikuthintse la, but wena uyifundzile futhi wayiphasa wamthola 90 or 100%, it's okay ngoba that's what education system yethu lekufunako. But ungethi la sonto ositshela ngayo namuhla sebasitshela ukuthi ungasitsheli kwekuthi or ungasho kumntwana lomncane kwekuthi uyi-male noma uyi-female, yiva ngaye kokuthi yena uthi uyini. Kethi nalona lento kuthiwa i-gender nakuwa ngathi akusashiwo njalo, sekuthiwani? Kuthiwani sisi? Okuthiwa ufluid. Nguloku lokukhanza sekushiwo nyalo, kodwa nawusifika embhalweni siyakhanza ukuthi uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa nowesifazane. That's what live laNkulunkulu lesifundisa lona. Futhi lento ungayibuka kahle ifani ngalokuthi uyathi America kwenteka into le very funny na Donald Trump athatha ioffice, akabutanga ngisho nakumuntu nje. Nabam inaugurate on that day wathi, "From today onward it's only male and female." Kwathi swayi emva kwalokho mhlambe batawuphindze bachamuke nasekuphela iterm yakhe, I don't know. Lokunye lesikukhanzile kwekuthi esikhula ku community emangweni ku society sifunza ngema culture nange tradition, njengathi as emaSwati ukuthi i culture yethu nama traditions ethu athini. Now letintfo siyafundziswa tona sitati nesociety isibheke kwekuthi sihambe siphile ngako, and kufuneka sathi kwekuthi uma isociety ikubuta about your culture ne-tradition yakho, akuqali lokuthi kubutakele kubutakaleke ngaloko. NoJesu nje bambuta naye. Siyakhumbula indzaba noma nifisa ukuthi siyifunze sitovuka ukuthi Jesu wathini? Matthew chapter 15. Kwathi baFarisi netati temtsetfo beta kuJesu besuka eJerusalema, bambuta batsi, "Kwentiwa yini kutsi bafundzi bakho bangahloniphi lisiko lalabadzala? Ngobe abatigezi tandla tabo ngendlela lefanele nasebatawukudla." Kepha yena waphendvula watsi, "Nine nentiwa yini kutsi ningawuhloniphi umtsetfo waNkulunkulu ngenca yemasiko enu? Ngobe Nkulunkulu watsi, 'Hlonipha uyihlo nenyoko,' nekutsi wonkhe lokhuluma kabi ngeyise noma ngenina ufanele afe nekufa." Ibambe lapho ke sisi. Now nawunaka lengcenye lengenhla kulamavesi, Jesu uletha statement lesithi nine nentiwa yini kwekuthi ningahloniphi live likaNkuluNkulu ngenxa yemasiko enu. That's a direct question. Empilweni bengathi mina kwakuthi na umuntu akubuta umbuto kufuneka umphendvule. But Jesu la bambuta umbuto, uyababuta naye. So ushiyela kubo kwekuthi babone ukuthi kahle hle kwentekani la. Kafishane bazalwane, kunetintfo lesitendela tona as bantu here on earth. Indlela tekuphila lokufaka ekhatsi emasiko nama traditions. Bese kuba netintfo taNkuluNkulu letingetulu kwako konke. Uma uthi uNkulunkulu ungetulu kwako konke, usho nje kona lokho. Nangabe utastrugglisha with your traditions nemasiko akho at the expense of uNkulunkulu, hayi, mina ngakutshela mahala, uyikhecelele. Simple as that. Now thina njengemaswati, we are a very young nation. Niyathi ukuthi when were we established as a Maswati? Which century? Baphi bothishela behistory batasewethu? Ngisakhumbula bazalwane, khona lo nga, but ngeke ngakuthinza lokhu before. I know khona lo lo ngasho. Okay, go and check ukuthi nabakhuphuka libombo ngekuhlehletela, when was that, nekuthi sesifika njani la kuba nemakhanza ambili, kuba nalaba nalaba nalaba, ukuthi when was that. But I can briefly tell you ukuthi it is no earlier than the 15th century. Lokuthi uthi 15th century kusho ukuthi 1500 common era. Sisebenzisa kutalwa nekufa kwaJesu as a benchmark. Sesekanye kanye bazalwane, lokusho ukuthi nobe ngabe yini leseyentiwe after Jesu, seyentiwe after uNkulunkulu Jesu asafikile wa establish the covenant, iyagcwaliseka, yaba fulfilled, wathi kuphelele, kude lokushodako. Angeke ke intfo leyenteke emuva bese overtake intfo leyenteka ekuqaleni. Go and research these things kuze uthi ungathi kwasho mina. Go and research. And i-culture nama-traditions afani ngalokho ukuthi I was lucky nangisesa UCT, one of the courses bekuyi philosophy. We were doing ema cultures, lokuthi ema cultures akheka kanjani etiveni, and some of them afani ngalokho ukuthi ngeke ngikhone ukukhuluma ngawo lokho ngila epulpit, but labantu bayawahlonipha laba labaphila ngawo ngoba kungemasiko abo. But lokho akubese kwenta lamasiko abo abangetulu kwelive likaNkuluNkulu. So ke ke ngizama ukuveta letinfo lesendlula kito empilweni, ngoba these are the things lesisebenzisako ekubenchmarkeni impilo, wekuthi wena empilweni wendani, awendini, uyenda kanjani. This what we are using. Ngiyendlula nje kuloko. Lokunye kuba ngema personal experiences le umuntu lakendlula kiwo, kungaba ngilokuhle, kungaba ngilokubi, kukushiya udentekile ngandlela thiteni. Nakwentekile lokhu lokwentekile, kukushiya uthi impilo, oh, impilo kani inje. Lokho kungafaka ekhathi ema trauma, ema failures, nekulahlekelwa tihlobo takho ngandlela thiteni, nanekuthi budlelwane bakho nalabanye abantu kukanjani, kungaba ku-family, ma-friends, nabo bonke abantu, lokuthi urelate kanjani nabo, kuyakwenta kwekuthi ube ngumuntu lobuka tintfo ngendlela letsite. Nangabe nje, for instance, ubetraywe ngumngani wakho, so uyawuhamba utshela abantu ukuthi, "Hey, ngabe umethemba umuntu," ngoba wabetraywa ngumngani wakho. Lomunye asitwe ngumngani wakhe, athi, "Hey, bayasitana abantu." Ngibani ke lo wrong? Ngoba ngilona lo ukhuluma ngalendlela lokumenteka leke yena, ema life experiences. We are struggling empilweni. Labanye bethu bafunze etikoleni lasemakhaya. Ngafunze ekhaya na mina. Nasifundza khona kunema joke akhona, bekuthiwa tishela bekashaya, yabona, the back part of the hand, ashaye libonza bese ushaya la inhloko, athi agcine konke kuyafanana. Shothi vele kuvalwe ngehlahla la uyindzawo. Ngenhlanhla lenhle kwafika lo head teacher waba ngumahlahla, saphasa. Weta nje necohort yabotishela labasita bebachamuka e-university nje, babamba lama subject langathi amcoka nje, bo science, bo maths. Okay, maths was a volunteer laseNgilandi, bo biology, physics, ema accounts, commerce nesingisi, bowabamba bamba nje lama subject, sasima, saphasa. Sengisho ukuthi lama life experiences ayakushape ngandlela thiteni. Ngicela kuthinza naku seke ngasekugcineni kulama life experiences, sengidayigaluja i-religion ne spirituality and personal values. Ngithize nje kafishane i-environment nama circumstances, indlela lesiphila ngayo nasemangweni lesiphila kuwo, ne-economy yethu yaseveni, whether kula kangwani noma kuse-Afrika, iyandengendela, ayisi stable. Lomunye uzatibute ukuthi kwaya ngani kwekuthi nawufuna kubenchmarka sisindvo semali usebenzise lidola. Kwaya ngani? Yini singasebenzisi ilangeni? Niyamati mos Dr Philemon Mnisi. Ngibonge nembute ukuthi aphi lama reserves ethu, sitokhona ku benchmarka lilangeni lethu, sitobona ukuthi lelangeni lethu li strong kangakanani, ngoba labanye bahle bathi alisidetach from lila, from a rand, sitotimela. Labanye bathi, "Hey, ningacali." So i-economy yethu iyandengendela. So what are we doing about it? And la ngiphindze futhi ngikhala khona mina, of which lokho ngikuclassify as self inflicted pain, lokho ukuthi sinabatali bethu labamakethako, labathengisako ma vegetables, noma ngabe yini, siyabashiya la titaladini, siyele kuma supermarket, siyawuthenga lelo khabishi, leso spinach. Kanti ngabe usithenge nangimake nangigogo lo uthatha le mali, hamba yofundisa umntwana. Labanye ke bathi ke, hayi, kulokuthi akusi clean la kuthengiselwa khona. Nalaba labathengisa kwabakahlobi, asikuthathe lokho as ama positive comments. Kusho ukuthi thina lesithengisako asihlobe, bangathi usendlula la ndleleni bayele. Nami nje sengishito, sengidlulile. Lento ivisa nabuhlungu ukuthi asupportani as black people. Ukhanze ngokuthi leli khabishi ngabe ulithenge kamakhelwane, wamshiya na 10 rand noma 15 rand, but usukile la, wagibela imoto, waya ePick and Pay noma Shoprite, wawuthenga likhabishi noma spinach, wabuya. Le mali oyispendile wehla wenyuka, ngiyasho nje, ngiyendlula. Bese sekuthi bantu bethu laba stuck khona media and technology. Ukhanze kwekuthi ukhona la, whether kusekhaya noma ngikuphi, but akekho ngoba i-social media imthethe. Ukhuluma nebantu longababoni, bamniketa timfundziso longadadi nema timfundiso setikhona nje la emhlabeni ukuthi kuphilwa kanjani. Athi, "Nginemngane nami mina." Okuphi? UseTurkey ane bakithi. Uthi, "Hayi, bengikhuluma naye." Abatani, ababonani ngilo. And futhi lento la ifani khona ngiloko ukuthi uthi, "Hayi, nginaso sithombe sakhe, wangithumelela." Kunanalo kuthiwa i-AI, siyathi mos i-AI. Uphi andile ne-AI? I-AI, ngingabhala i-prompt ngithi, "Ngakhele a black African woman, short hair, right, I mean, light in complexion, abe njena, abe brownish." Utamdveba kumakhe abe real. Ngikuthumelele lesithombe, ngithi, "Ngimi lo." Uyongusiphika, ungatelaphi? Futhi ngingayikhulumisa i-AI, ngiyinikete i-content ukuthi ayisho kwekuthi kusounde like a human being. Angikhulumi kona nangabe ngingakuva khuluma somewhere, ngayithola le voice yakho ukuthi i-voice yakho ikanje, ngiyifake la kule prompt, kuyawuba nguwe uyawukhuluma. So sekubitha sethini ngoba setikhona, siticaphele ngoba setikhona, sitadi ngoba this is the world we are living in now. Ngikusho lani ke ngoba sengikushito, ngishiso ngilokho ukuthi as we are approaching 2026, we are coming to 2026 with this baggage nale ncumbi yetintfo lesesibuka ngayo impilo, ukuthi impilo ikanje. Nangabe itolo uhwebhekile, so ucabanga ukuthi na 2026 utawuhwebheka, bese uthi, "Hayi, asengihlale phasi, ngahwebheka mina." Now that's why ngicabanga ukuthi let us approach 2026 with purpose. Lokumcoka empilweni yakho is the purpose nevision yempilo yakho, ukuthi impilo yakho ufuna kwekuthi ibe yini, ngoba angeke wente tintfo empilweni ungati ukuthi impilo yakho ufuna ukuthi ibe yini. Your purpose noma your vision must be defined one way or the other, ukuthi naku kumele ngifuna kuba ngiko kona. This is the starting point. Angeke in 2026 uachieve much nangabe vele awati ukuthi kufuneka uachieve ini. Atawuhamba endlule lamalanga. Lomunye ke utawuthi, "I-vision yini le vision?" I-vision akusiyo i-eyesight kona, leli gama liyasebenza kakhulu khulu, but kuba kuloko ukuthi impilo yakho uyibona iyini kusasa. Siyayathi mos i-vision yethu la eKwaluseni, siyayathi bazalwane. Ungaphakamisa nje emehlo akho, buke etindzabeni. Mhlambe lisito lwakho liyawuvela khona. Siyathi vision yethu bazalwane. Ngicela sifunze lokubhalwe la tolo. Asifunze le part yekuqala to propel to propel God's people to abundant living. Nangabe sifuna kuba effective in propelling people to abundant living, kufuneka kuqale ngathi. Batokubona lakithi. So what are we doing kethine to propel ourselves to abundant living? Sendani. Ngicela kusho mina ukuthi 2026 usiniketa this opportunity to do something. Lena yi-vision yethu as a church. Kodwa ngikhuthata kwekuthi nawe uwedvana nje yiba nayo i-vision yakho as a person kwekuthi wena ufuna kwentani ngempilo yakho. Utosi nase unayo le vision ngempilo yakho, uto bese ke manje sewakha ema objectives kwekuthi mina ngifuna kuba ngilokwa kusasa. Kuze kube ngilokwa kusasa kusho ukuthi oh, nangabe ngisesemusha ngisenemathuba ekufunza, funa ngicela kuyophasa. Ngathi bayayishintsha le system nyalo, i-primary sekuthiwa yini? Azi ngeke sabhalwa la kalo lekho sakubhala thina, sebakushintshile ke nibokubuka. So yathi ngifuna mina ngiyocala ka primary ngimphase na JC naye engazokhweshisiwe. Nine nibobona nini, thina samphasa JC, ningazithatheli phasi. Nangathi nje sikhiphe certificate, ngikhipha sase primary, ngikhipha sase JC, ngikhipha sase O level. Thina beku O level kisathi, labanye beni batawubhala AS nyalo, uyabo, okunase preschool. Lokusho ukuthi nangabe nje ngiyabekisa ufuna kuba ngithishela kusasa, ngeke nje manje usuke uzube la ube ngithishela kusasa, kufuna uqale uphase letigaba letibekiwe. So usetha ke lama objectives akho, bese usetha phase ama objectives akho, usetha ema activities ukuthi naku mina ngitakwenta on a day to day basis, month to month basis. Nakuphela i-term so uhloliwe, so uyabona ukuthi ngathi akukaphaseki kahle, kufuneka ngiyoqinisa ngala, ngiqinise ngala, ngoba isystem yethu iyakhetha nasufuna kuye ekolishi. So ke ke ngafishane ngithi yiba nevision ngempilo yakho. Sine nawe namuhla sinelithuba lelikahle, lelithuba lelikahle kunuke ukuthi we are still alive, sisaphila. Kwesibili, we are still breathing. Lomnye ngathi kuyafanana. Sinaleli thuba la 2026 lokuthi asikashoni in 2025, kusho ukuthi uNkulunkulu siphele linye lithuba in 2026 lokuthi kube khona lesingakwenta, singahlali nje. Ngicela kusho nako of which kuvamise kuba inkinga in the Christian circles. Angisisho ukuthi kwangena kanjani, but naba be prosperity gospel ngiyabasola, nanaba bema miracles. Ukhona longang noma awusasho nyalo, ungangibona after church noma ke uyo research, ute utothi kimi nayi imiracle leyendeka yangam involve umuntu, noma Jesu athi angasho ukuthi lo muntu akendeni, bese uthi le miracle yendeka nje ngaphandle kwekuvusa abantu labafile, because abefile vele lo muntu. Cha, lokho obvious, but nalo muntu aphila kuze kwenteke a miracle, there is a part Le Jesu athi kulomuntu akakwende. Thina sesithatha kungazuthi sibantu bema miracles, thina kufuneka sigocode tandla. Bese sesimisquota leli verse lelithi "waiting upon the Lord", as if now wait on the Lord, we are not doing anything. Kulamanye arama miracles uNkulunkulu noma Jesu abembuta lo muntu ukuthi unani, what do you have? NaMose kuze ashaye emanti elwandle lolubovu luvuleka, abephethe ini? Indvuku. Jesu kuze afeede more than 5000 people wasebenzisa ini? Ivamse iba khona ke lenkinga la ekubaleni lokuthi ngikuphi lebe kungaka, ngikuphi lebe kungaka, but nje asikushiyeke lokho ekubalabala, sithi nje bekwathi kunesinkwa nefish. I think ikusefanyana kanjalo lokuthi ke wena ke, what are you availing kuNkulunkulu ukuthi akusebenzise in your life? Na ufuna ukuthi kwenteke imiracle noma kube nelishintsho thite empilweni yakho, mina ngitothi namuhla have something in 2026 lokungaya kuNkulunkulu emthandazo ukuthi, "Nkosi, naku lenginako mine, kufishane kona yebo, but ngiyacela." Umfundisi Mabunza ushito ukuthi nasenkosini uyacela, siyacela. Ucela kunalokuthite lokuphethe, not ukuthi uNkulunkulu akasebenzise kona kuphela yini, ngoba uNkulunkulu can do anything, but wena nje uthi naku lenginako mina. Ngisamkhumbula loya mfelokati keja yaganga lendvodza yashiya umfelokati nemadvodzana basetikweleteni. Ngisayikhumbula leyo ndzaba leyo. Kodwa abenani lo mfelokati? Ebenamafushana nema-containers, but lama-containers bengasi enough. Kwazi kwathi hamba uyowaboleka lamanye, uyangeda, hayi kuthi bowude ungeda lebe kuvele kukhona, so uyativalela ke sekwenteka lama miracles. Siyayikhumbula indzaba nemangaliso Jesu lawenta weqala emshadweni waseKhana, kuchintsheka kwemanti kuba liwayini. Yini beyivele ikhona? Ngilamajaka nalamanti bese kuvele sekukhona. So mina nawe, what are we presenting or having phambi kwaNkulunkulu in 2026 lesithi, "Nkosi, naku mina lenginako, ngiyafuna kufika lapha, but ngimfishane, but naku lenginako"? Approaching 2026 with purpose kusho ukuthi utawuba nako lokuthite. Kungenteka kube kufishane yebo, siyavuma, but utakupresenta kuNkulunkulu ukuthi, "Nkosi, ngiyacela, naku lenginako." Ungayi blanti kethi kumlandi, iyouth yethu iyakwati, ha, but sengicabanga le youth lamazinga kuthi kuba blandi, niyakwati yini? Ungayi empty handed, ngokungenalutho, ngoba la uNkulunkulu futhi agameni sivele si empty handed. Ngisakhumbula mos indzaba yekunikela, wathi David, "Ngavela kanjani nkosami ngingenalutho?" Asiyishiye ke le. So 2026 usifake lama opportunities to do something. Now limuva lethu liyinkinga ngokuthi siyathanda lokuhlala in the past, uthi mina ngawebheka mine. Kukhona lenye ijoke nami sengawulandzela kumabunzo ngoba nayo ushito lenye ijoke, bathi kunalenye indvodza leyakhala khala nje seyikhulile, ethi yena yona ayashiywa ngubaba wayo, ngumakwaye semncane. Amen. Uthi yena washiywa ngumakwakhe asesemncane, but uyindvodza lo muntu, kodwa usakhalelwa ukuthi washiywa ngumakwakhe asesemncane all these years. Wendeni, angisho ukuthi lemuva asilikhohlwe, But elimuveni asifundzeni kwakuthi kwentekeni, ema lessons learned. Nangabe ukhubatekile itolo endleleni, kusasa sawuyathi ukuthi wo, nangihamba nginelibatha, vele lelibatha livamise kushaya letidzinzi, ngigcina ngigilekile ngiwa. Kusho ukuthi namuhla ngihambe tinyawo tami lena setiyabuya buya. So uyafunza ke, but hayi ukuthi uhlale una ukukhala ngelitolo sonke lesikhathi uze uyawukufa, ngoba even nalo 2026 ukupha lithuba lekwekuthi you can still do something. Ngicela kuthinza naku lokuba inkinga kithi thina bazalwane, mhlambe kusebenza, working. Siyabona mosikusebenza, working. Inkinga yethu sithatha ngokuthi nase ukholwa kungazuthi akamele usebenze, kungazuthi nje uNkulunkulu nje kufuneka akubless nje wena, alibale nje ukukublessa nje wena ungasasebenzi. Kusebenza is God's idea, ngoba nguye uNkulunkulu waqale wasebenza in creation, kwaze kwadzika ukuthi aphumule. Can you imagine kuthi uNkulunkulu wasebenza kangakanani kuze aze aphumule, aze asho athi, "I rested"? Yabona, nangabe ungumphathi omkhulu, uphetha phethe, uyaye ungathathi ukukhombisa abantu ama weaknesses akho, lokuthi ngathi wena nje nawe unebufishane ethile. But uNkulunkulu, after working, what I had to rest. Mhlawumbe lo munye ngathi now yaNkulunkulu ke leyo, mina I'm a human being. Now kusebenta sijaha ukubamba after the fall, bese siku-interpreta kabi. Ngicela sibuke nje just some few scriptures in Genesis, the book of beginnings, chapter 2, sifunze verse 15. Chapter 2 verse 15. uNkulunkulu Simakadze wamthatha umuntfu wambeka ensimini yase-Eden kutsi ayilime ayilindze. Ngicela ufunze nge-ESV. Ngisakhumbula mos avula ukuthi ngisho la ngisavule nge-ESV. I will keep on saying these things until we sikuzama ukubamba bamba. The Lord God Ngisike manje sisi. I-ESV is a translation leyendiwa word to word from Greek and Aramaic, word to word. Labo NIV, NIV translation yakhona kwafakwa ekhathi i-readability, kokuthi ifundzeke with understanding. I-NLT yendiwe ukuthi uthole the context, not ukuthi uyithathe lama verse word by word. But your ESV, your King James, your NAB, NASB, you can quote it word by word, it's okay. Fundza ke sisi i-ESV. The Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it and keep it. Niyayiva indzaba yekusebenza, bazalwane. Man was put in the garden to work. This was before the fall and before kube nemuntu wesifazane. The man was given a task yekusebenta and keep the garden, working. Lokusho kwakuthi as bantu we must work. Siyevana kambe, bazalwane? We must work because it's God's idea ukuthi umuntu kufuneka asebenze. Ngihle ngisebenza nangithole emathutshana nami, lomunye umsebenzi ube physical, lomunye ungabe physical. Kusebenza akusho ukuthi konke kusebenza kufuneka kube physical. Nalokukhuluma nje kuba kusebenza kubothishela nalabanye, kufaka ekhathi ke nekumaka nalokho nalokho, nakuleminye imisebenzi lokusebenza nekucabanga. Okay, kukhuluma nekucabanga kuba kusebenza. Kule kulabanye khanti vele kufuneka kube physical, uze ujuluke kube njani kube njani. Thina baze kufuneka sisebente, singabi kulabantu labatshela ukuthi utawuphiwa, utaba njani njani. Phiwa nje because uyaphiwa, not because so depende kuko. Yiba nalokwendako as umzalwane, kufole ku find it in one form or another, kube khona lokwendako. Sitawufika kanjani lapha ku abundant life nangabe singasebenzi? Sitabakhombisa kanjani ke the world in propelling them nangabe singasebenzi? We must work, bazalwane. That is not a choice, it's a given, ngoba it's God's idea. We must work. La kwenta uNkulunkulu after the fall, sengiyakuthinza njengoba sengikushilo ekuqaleni, wa intensify the pain associated with the work. Hayi kwekuthi ngulokusebenta was that was a curse, ngoba wathi indvodza seyawuphila ngani manje? Ngetithukuthuku tayo. Lokusho ukuthi lokusebenta sekutaba likhunyana than before, uze ujuluke nalomhlabathi bongaproduce ema thorns and thistles before, but after the fall so uthi ulimile nje ukhanze sengabe uchuchuza, ukhanze sekunemanyeva akuhlabene kokuhlaba. Besifazane kwathiwa sebatawubeleka kalukhulu or kabuhlungu, one of the two words. So after the curse kwa intensifywa nje lokho, but not nullifying the working. Lokho kufuneka siku understand as bazalwane, singathathi kusebenta as if akamele sisebenze. As bazalwane we must work, and iBhayibheli sifisa ukuthi we must create a wealth. Amen. Ngicela kusho naku lokunye. Ngicela ufunze verse 5, the same chapter, verse 5, to understand. So why am I saying this? Verse 5. When no bush of the field was yet in the land, and no small plant of the field had yet sprung up, for the Lord had not caused it to rain in on the land, there was no man to work on to work the ground. Ngicela uphindze. When no bush of the field was yet in the land, and no small plant of the field had yet sprung up, for the Lord had not caused it to rain on the land, there was no man to work the ground. Kusho ukuthi kunetintfo uNkulunkulu langazange atende lokuthi kube nebush, njengoba sifunza lapha, kube nema plants lamancane ukuthi akhule, ngoba uNkulunkulu bekangakasho ukuthi litulu aline, because there was no man to work the ground. Ukusho kwekuthi kunetintfo lesingeke sibe nato nangabe singekho ready to work them. Ngicela ukuphinza lokho because it's very important. Kunetintfo lesingeke sibe nato nangabe we are not ready to be available to work them. Waze waba available to work these things, utawuchuta imvula uNkulunkulu usitulu line, bese tiyahluma ke letintfo, ngoba sewukhona wena ukuthi sebenta. Waze wagoca tandla naNkulunkulu uthi hayi, ngeke ngithumele imvula. Siyawufika phi ke lapho ugoce tandla naNkulunkulu ngeke ngithumele imvula? Sekuyawuhlumanika ude. But was waba available, what I am available to work, uchuta imvula uNkulunkulu, into setiyahluma. Angisisho kuthi yini lemvula la tayichuluta uNkulunkulu in your life. Angisisho ukuthi yini letinto titawuhluma in your life. Was waba available to work. Approaching 2026 with purpose kusho ukuthi I am available Nkosi kusebenta. Thumela imvula, kuchukuluteke tintfo tihlume, I will work them. Amen. Naye ke inkinga lesiba nayo, ngitawutisho nje ngoba namhla lithuba ngilitholile. Siyathanda ukuthola tintfo letinkulu, despising the small beginnings. Angathi sakuthatha phi, vele nje kwasingena. Ngitshela ivesi ngilibhale phi la. I'm now running ahead. Matthew 25 verse 21. Ngicela simfunde nje quickly la, bese ngiyabuyela emanothini am accordingly. Ngicela ufunze nge, yeah, any version, doesn't matter. Matthew 25 verse 21. His master said to him, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little. I will set you over much. Enter into the joy of your master." Ngicela uphinde. His master said to him, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little. I will set you over much. Enter into the joy of your master." Ngicela ufunze ngeSiswati. Inkosi yaso yathi kuso, "Wente kahle, sisebenti lesihle nalesithembekile. Wetsembekile etintfweni letincane, ngako ngitakubeka wengamele lokunyenti. Ngena ekujabuleni kwenkosi yakho." Lokusho kuthini, bazalwane? Kusho ukuthi lokhu inkosi lekunikete ukuthi ube nelithuba lekukusebenta, ukubuke, ukugadze, ukunake, kungaba nobe ngabe yini, yiba faithful, usebente kahle, ngoba angeke kude lokukhulu uhlulwa ngiloku lokuncane. That's what the verse is saying. You cannot expect big things uhluleka kuklina i-one room lohlala kuyo. Manje le two bedroom nabo 3 nabo 4 uthi abaklina njani, uhluleka kuklina i-one room? Emafasitelo ane-dust, phasembhedze netinkontonkonto, kunjena, kunjena, kunjena. Le two bedroom nalama whatever rooms uyawafikelwa ngibani? Sihle joker, maybe it's not that I'm joking, but some of my comments I normally say to our children nakhethi ukuthi, guys, nangabe sihambe ngemoto iyangcola, whatever reason, lokuthi akusiyo yenu should not be a problem, but yinake, uyithandze, because angeke ube nako kwakho uhluleka kunaka nako. Imoto ingcolile, nidlela kuyo, ibhuthi yagcwatha into takadzeni, kodwa ubhizi ufuna imoto lenkulu. Oy bazalwane, ah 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 ah, we need to be faithful kuletintfo lesinato. God will then trust us and entrust us. Ngithe trust na entrust with bigger things. Uma kwati ke kwekuthi nangabe wena solo udilisha nalo udilisha ngako kahle hle, kungenteka kube inkinga yikho uNkulunkulu. uNkulunkulu nje uthi you are not ready. Approaching 2026 with purpose kusho ukuthi naka loku tandla takho letifinyelela kuko, ukwente kahle. Atawuthi ke uNkulunkulu elivesi leli, hayi, lo wethembekile tintfweni letincane, ngakho ke sengitakuniketa lokungazuthi kuba kukhudlwana, because ube available, wakunaka, wakwenta lokhu loniketwe kona. Ayikho ijump jump, bazalwane, according to the Bible. Nasemsebentini nje, nabe umuntu ube nelithuba ukuthi sidiscuss ukuthi bani u ready for that position, siye sisho ukuthi ay, lona ngazi unengane, utawuhluleka kuphatha abantu, utawu revenge kubantu. Abaphathe kabuhlungu, aphindzisele. Akasi ready phatha abantu. Ahlale vele umuntu le position bekasola kuyo. Because akasi ready. Nangabe ungusupervisor usebenzisana nebantu, wena nje baphatha kalukhuni abantu, abantu uyabakhakhabisa, nguwe umphathi, vele kunjena kunje kunje. Forget ukuthi uyoba ngumanager ngalenye ilanga. Because bantu baye emakhaya babuhlungu because of you njengemphathi. Baze bangakuthandazeli. Anse iBhayibheli lithandazelani labasebuholini. Umuntu akabuhlungu phela vele nje nawe uyabona. Bese lathi inkosi sida. So ngicela kuthinza nawo ke bazalwane, few points though important. Now sengikhulumile ngekusebenza, ngicabanga ukuthi sengingendlula kuko ukuthi we must work and keep working. Ngicela kuthinza naku kwesibili, planning the work to be done. Planning bazalwane. Planning the work to be done. Kuplana bazalwane akusiyo nje indawuthini, i by the way. Nobe ngabe yini ofuna kuyenta kufuneka uyiplanele. Uhlale phansi uyiplanele. Ngicela kungasawafunze ke lamavesi, but mhlawumbe silifunze leli. Proverbs 21 verse 5. Proverbs 21 verse 5. Emasu emuntu lokhutsele amdvonsela ekuphumeleleni, kanjalo nematata aholelana ebumphofini. Any English version, ESV, King James? The plans of the diligent lead surely to abundance, but everyone who is hasty comes only to poverty. Siyayibona indzaba bazalwane. Ngapha bazalwane ningasabuka khona tincingweni tenu, niyalibona leli verse leli. The plans of the diligent lead surely to abundance. The plans. Kusho ukuthi nangabe ufuna kuphumelela, kufuneka nje ungitshela ukuthi hey mina ngifuna ukuphumelela, kufuneka nangithi aphi ama plan akho, uthi nange ama plan ami. Waze wathi ufuna ukuphumelela kwabe sekubate lama plans. Akuhambisani ke lokho. Plans lithi lapha lead surely to abundance. Kufuneka siplaneni bazalwane. So the question is, kulo 2026 yini lo tayiplana wena? Noma yini lo yiplanako? Ngikhuluma nga 2026 nje kuphela. But where are your short to medium term plans? 1 to 3 years. Medium term plans, 5-year plans, 10-year plans. Aphi ema plan ethu bazalwane? Lesitawabeka phambi kwaNkulunkulu siwathandazele. Aphi ema plans ethu bazalwane? Now sesingenile ku 2026. Aphi ema plans bazalwane? Ngoba lo munye uthi nangabe awuplani kuphumelela, uplana kufeyila. Kunetinto obufuna kudenda in 2025. Ngisakhumbula lisaka lemfundisi. Ngisakhumbula lisaka lemfundisi. Kethi angimuphi lo mnyaka lapho sabhala khona letinto. 2020. Okay. Good progress. Siyakhumbula lo mnyaka. Sisakhumbula besibhaleni. 2023 na 2024 akusikhashane kakhulu bazalwane. Nasingakhuluma amaqiniso nje kuyalemuva, akusikhashane. Ngisayikhumbula mase COVID 2019, but thina sikhuluma nga 2023 2024, so akukho akuyikhasha akuyibo COVID. Lokusho ukuthi bazalwane kunetinto sathi bhala phasi, sakufaka kuleli sakazana leli, walithwala umfundisi asithandazele. How many of those things lesetende kuthiwani lesetendekile? But ke my point is, lokungakendeki sekumele kungene eplanini lakho la 2026. Kuthi lokhu akendeki solo ngiyakufuna nyalo sekuniplan lami la 2026. Naloku lokunye lokutawungeteka kube kungena emaplanini. Nayathi lengoma lesinaloko inkosi esawuzi usisa ngako. Ake simeni kancane bazalwane. Icala ekuplaneni before uhlabele lengoma. Baze basinethe imoto nani nani naloko inkosi kahleni bazalwane. Let us just walk slowly. God is waiting for us to work, to plan and commit emaplan ethu kuNkulunkulu. And uNkulunkulu will prosper our plans according to the counsel of his will. Not according to the counsel. Leli plan lakho, it's more like a proposal kuNkulunkulu. Kuthi mina bengingafisa naku Nkosi, but I submit to your will. Asiplaneni bazalwane. Kukhona statement lengeke ngisisho nyalo, but ukuthi sangikwatisa le statement. But ngihle ngisola manje statement ethi angisisho nimabunza. Now I didn't talk, I did not talk. Maybe it will offend some of us in a positive way. Sashiwo ngilomunye longasi black, sashiwo ngilomunye lo white. Athi thina as black people we fail to plan. And ema plans ethu mafishane kakhulu, like the length of our hair. Uyeva ke sekubuhlungwana ke lokho. But when I went back to really think it through, over and above the anger, ngathi ke ngathi uqinisile. Okay, sengidlulile kulokukwata, sengizama nje ukubuka the reality. Ukuthi ke vele vele siya plan, ngoba ngabe sengidibuka mina ukuthi ke vele i3 year planning nayo yini, i5 year plan, i10 year planning nayo yini. Ngakhanza ukuthi ngiblank kude. Nathi ngithinta la nhloko vele ifisha intinwele. Yabona ukuthi kona ungiphocile lo ekunene, but nje angibuye nganeno. Angixolisa kungabe khona abantu awuphoceka, but nje it was just a point in passing. Now ngicela kuthinza nawo ke bazalwane. uNkulunkulu lakasinikete kona bese ngikuthinzile brief, but I just want to stress one point. We must manage lokho inkosi lesinikete kona. Siyaplana, we must manage it. Le la ngisebenza khona, there is what we call a recovery plan. Sende ma projects in construction or whatever nje ungakubala. Nangabe sesi behind ku schedule, uthi nyalo ngabe sesila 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 sesi behind, bese sibana nalo kuthiwa i recovery plan. I recovery plan ke bese ithi ke, what resources are you gonna add kuze kuthi lo msebenzi usheshe sheshise, ungachubeki on the same pace. Ema resources ngaba kuthi utawufaka icapital lengakanani, utawungeta abantu, utawuletha imachinery or whatever. Nawe ngabe kungile contractor le behind schedule, sithi nje catch up with the plan, come up with your recovery plan at your own cost. Na uhluleka kufika kucedza lo msebenzi nganasikhathi nasi, sikushaya ngema penalties. Ema penalties ke uthi nawusane le contract lekucaleni kwadiwe nje ukuthi wazoba behind ekucedzeni umsebenzi ngalilanga ucedze ngalo, it's whether 1000 or 1 million per day, depending ukuthi contract ithini. Hayi ukuthi imali khona kuyagijima, ngeke ke lapho ngikuyena kuyagijima. No, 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 ningakwati bazalwane. Ningesabi ukuthi it's becoming unfair. Kunokuthi nje impilo sile singayi approach practical. Ake sengenze example into zama into understand with me. Nangabe sakha i mall, le mall kufuneka ivulwe nga-August. Kunetitolo lekumele tingene ngalo August, basetaphe kuthi ngaSeptember baqale bathengise bakhe imali. Vele sebabalile bona ukuthi ngaSeptember siyaqala siyathengisa la. Bese kuthi wena njenge contractor soyadelay kuyawuceda ngalesikhathi. Leti the loss of profit taleti tolo le, sithatha leyo, sibala leyo mali leyo, sitoyilampa kule contract ukuthi nawuhluleka kucedza la, this is the money that you must pay, because mina as a manager on this project, I am now charged by those people imali lengaka ngoba they are now losing profit. Ihamba kanjalo lenzaba, kwendlula nje. But the point is, nangabe ungakakhoni ku-achieve plan lakho ngesikhathi, come up with a recovery plan. So utakwenda njani kwekuthi mboneni mboneni utongijoyina kona? Thanks. So utakwenda njani kwekuthi urecover? Ngicela kusho nali liphuzu elilandzelako ke. One of the things lesine challenge yato as a people kuma finances lana, ngibhale ngathi sound financial management. I-sound financial management ifaka ekhathi financial planning and being disciplined, lekufaka ekhathi kwekuthi ube nebudget. As u-approacha 2026, kumele uthathe ema statements akho, nobe ngabe yini loyisebenzisa lekusho ukuthi imali kuwe tingena tiphume kanjani, ubuke ukuthi le mali yakho iphuma on what, yini longayinciphisa, yini longayistophisha ungasakwenti, yini longabe sevele uthi cha, lokhu mina angeke ngisakwenta because kungithathela imali. Lama deductions abawathatha kuma bank charges, ama interest lapha nalapha, kufuneka uyokuhlola ngoba kuhamba imali yakho lengabe uyisebenzisa kulokunye ukulethela i-income. Ake sengibekise nje, uboleka imali ebhange, kufuneka ubhadale ema premiums per month. Nangabe uyehluleka kubhadala on time, batakucharge i-interest. Then le interest abakucharge yona, it's a loss to you, ngoba kahle hle bekumele le mali ngabe uyibhadale on time. Tifundzise kubhadala tikweleti takho kungaze kufike bolacasha batophula umbali. Nasebhange kanjalo. Kwesibili, asitifundzise to live within our means. Kube kuya ngami, ngabe ngithi let us just relax, bazalwane. You have got no one to impress, absolutely no one to impress. Just iphilele nje impilo yakho ngokuthi lizinga lempilo likubekephi, ungaspendi more than you can afford. Nyalo sisuka ku Khisimisi na New Year, sikubanyalo sikuJanuary. Ku Christmas na New Year bese spend imali, angithi kambe nyalo ngaJanuary kufuneka imali yani? Manje letinyanga njengoba tikakhweshelani kude nalenye emkhathisini kwalenye, manje yini lenkinga yethu? Kwashe kwasho bantu bayolobola bathi size sazi uyati ukuthi January uyeda. This is just financial planning, nothing different. Lokhu uyaspenda kakhulu imali kubo Khisimusi uthi uimpress abantu. Don't impress people. Lama gifts lowathenga azabe manengi uthi ufuna kuimpress abomzala, bosikoni, bonjani njani, nibe ngathi just cool down, just cool down, relax. Ungakwenda nangabe le mali unayo, but ungakwenti because batawuthini noma sawubaphile la bafuna kusho lutho, batavele balusho nje, ngeke ubavimbe. Wena ngalaso setinkinga netindleko, bona ngalaba netinkomishi takho baphindze futhi bayakhuluma. Manje bowendani ke? Ungazi lenkomishi yakho uyithenge ngemali yakho wathi thini? Wathi awuyena yona nje yona le. Usamnika athi awusiyabonga kodwa nje le. Athi kuncane kunjani njani. So ubuka nalabanye kwalabanye kukhulu yena umphelo okuncanyana. Leti nkulumo nje just tinenge. Baphe nangabe uyakhona but don't live beyond your means. Singabi wasteful. Ngisakhumbula Jesus wenda njani after sebadlile laba labangu 5000 and more. Ngisakhumbula siwenda njani? Wathini Jesu? Akubuthweni letinto bazalwane. Uyathi kungcono kubutha uyopha laba takusebenzisa ngcono than ukuthi wena ukuwaste. Jesu wethu akasi wasteful. Ngoba kube Jesu abe wasteful abengathi a akunenzaba this thing, all what I need mina is 5 loaves and 2 fish. I can do it again. I mean, but what akubuthweni kufake emabasketini. So let us not be wasteful bazalwane. Lenye inkinga lesinayo ke tikwelede, bese ngithintsile kancane but angigcizelele nje kancane. Tikwelede, I think ngake ngakuthinza lokhu some years back. Akususi impress abazalwane kugcoka timpahla tesikwelede. Nekudla kudla kwetikwelede. Lokuthi ifridge nje igcwele but igcwele kudla kwesikwelede akususi impressa nje bazalwane. Yathi kungcono thina sikhulele emankayane kwangisida anginankinga yokuthi ngadla liphalishi neligusha, after all is not new. Akungihluphi nje kodwa bengingalithandi but nje sengisho ukuthi asizudala tinkinga ngekuthi sifuna kuimpress abantu noma whatsoever. Ngicela kuthinza naku ke sengishito letintfo lengicela ukuthi uticaphele in 2026 lengitawuthi ti general sonke kuyasifaka ngandlela tsiteni. Working asambeni siyosebenza, planning asiplaneni kube nje bekuthiwa babe Mohale chairperson siyakhona ukuthi sibutane. Bengitawuthi lama plan ethu asiwakhena ngakapheli lo January ukuthi in 2026 sifuna kwendana kube kuthiwa ayalethwa, bengitawuthi awalethweni but ngalothi a personal akho, but as a family you can share ngoba imali into khansi sivele niyabambisana, so share abe khona lama plans bese sekuba i management yale tintfo uNkulunkulu akasibusise ngato. Nangabe ufuna kuphatha lokukhulu qala kuloku lokuncane wethembeke. So uyathi ukuthi sewuchukulute uNkulunkulu ukuthi athi angetangete ngoba lokhu lokuncane sokumasterishile. Then sabe sesithi ke sound financial management. Ngicela ukuthi in 1 minute ngithintse nako. Philippians chapter 3 verse 10. The verse that pastor gave us as statement of purpose or statement of intent in 2026. Ngicela uzivete, okay fine, so vete verse. That I may know him and the power of his resurrection. That I may know him. This was the statement of intent. Paula lakathi naku mina lengihlose lengihlose ukuthi ngikwende, that I may know him. And Paula angithi Saul ngemabomu, Saul abekusho konke lokho athi kahle ukuthi ungubani. Uthi Saul kulama verse langenhla from verse 5 na verse 6 uthi he was circumcised, wasoka on the 8th day. Uthi he is a Hebrew of Hebrews, he is a pure Israelite. Uthi I am from the tribe of Benjamin. The tribe of Benjamin was the tribe la bekuchamuka khona emakhosi, kuthi uNkulunkulu wayikhatha out uma asaya kuDavide. Asiyishiyeke lapho, to the tribe of Judah. Now, sawuthi when it comes to law, I am a Pharisee. When it comes to religion, uthi I was zealous, I persecuted the church. When it comes to righteousness according to the law, I was blameless. Kahle hle, uthi Paula, there was nothing you could hold against me. This is who I was. So uthi kubo verse 7 as wehla uya kubo 8, so ucela ngama statement lathi that I may be found in Christ. Then ku verse 10, so ufika lapho khona athi asakushitela ngendlela ukuthi konke wabe ukushaya indiva. So uthi ke, that I may know Christ. Bazalwane, when it comes to spiritual matters, this is the challenge insayeya umfundisi lakasiniketa yona kwekuthi let us purpose in 2026 to know Christ. Knowing Christ kutakubita kwekuthi ushikitele than you were doing in 2025. Knowing Christ kutakubita kwekuthi uphakamise emasokisi etintfweni tekukholwa than you were doing in 2025, ekufundzeni live likaNkuluNkulu lapho simathi khona Kristu, in prayers, in coming to fellowship nalabanye bazalwane, kuze kwekuthi Kristu umati kangcono. And kumati kangcono Kristu lekukhulunywa ngako la, kukhulunywa ngokuthi ube ne personal experience ngaJesu, not the intellectual or academic knowledge ngaJesu lebonke abantu bangaba nayo, but wena ube nama experiences longathi mina Jesu ngiyamandi eta lokhu naloku empilweni yami. That I may know Christ, that you may know Christ in 2026, that you may know Christ. Ngicabanga ukuthi utawuchubeka umfundisi in the upcoming Sundays ngekuhlela kwakhe umuntu omdzala to take us through, but yami insight ithi go and find out ukuthi wena utawuqinisa ngakuphi emamasela akho ekukholwa kuze ukuthi Kristu umati kangcono. Ngicela i-praise team ite la ngembili, sitawuthandaza. Kubalulekile, bazalwane, ukuthi Kristu simati. Sengishito letintfo lesikhule sifundiswa tona, satati, siyatati, nekukholwa kwethu namuhla sesikumeasurisha ngato, but bengathi mina kahleni, bazalwane, lokuhamba embili kwathi Kristu kude kwaletinto tonke lesitatiko letiyawusenta semukeleke kuNkulunkulu ngaphandle kwekuthi sibe nebudlelwane na Jesu Kristu. Konke lesingakwati lamhlabathini kutawusala la, kodwa budlelwane na Jesu Kristu, kumati Jesu, ngiko lokutasithatha la kuyawusifaka emaphakatheni. Ngiyamazi umhlengi wami. Ngiyamazi umhlengi wami, akalali. Kuze kube. Oh, ngiyamazi, ngiyamazi. Asithandaze. Babe, siyakubonga nasemini ngegama lika Jesu Kristu. We just want to say thank you in the name of Jesus Christ. Siyabonga, Babe, kusipha lithuba lekuthi we can stand early in 2026 and look ahead in the months and weeks to come. Siyabonga, Babe, ukuthi this season brings to us many opportunities to do better. And some of these opportunities is to know you better. I am committing your children ngegama lika Jesu Kristu, kusukela kulabancane bethu, Babe, kuze kulabadzala bethu. Babe, ngiyathandaza kwekuthi sengathi isandla sakho, Babe, singaba setikwethu njalo. Sengathi, Babe, you may guide our steps, order them as the year has begun and as the year progresses. Ngiyathandaza, Babe, ukuthi lapho sibafishane khona, usiphe emandla, Babe, sikhone by your grace ngegama lika Jesu Kristu. Siyabonga, Babe, ukuthi usethembile nanekuthi, Nkosi, unathi. Umhlabeleli usho kahle kwekuthi ngeke usethele, you will not give up on us. Ngiyathandaza, Babe, nasekuseni kwekuthi uchubeke njengoba ucale umsebenzi lomuhle kithi, Babe. Nami ngiyathandaza ukuthi, Nkosi Jesu, chubeka lilanga ngelanga, week after week, month after month, usinaka, usilondvolota. May God Yahweh, the God of Israel, may you protect us and keep us. May you turn your face towards us and be gracious unto us. May you lift up your countenance upon your children and give us peace, shalom, that transcends all understanding. Ebutseni beliviki, Babe, ngiyathandaza ukuthi umusa wakho usisibekele njalo ngelihle igama lika Jesu Kristu. Amen.